Сотрукеминен майага 204 местелях саңа хуяна хылдыға. Улахамытын улустаға корреспондент білісті. Огасаднын качылыба проха ордук сытытык майага онна аллара бестеха турар. Республика маныха район салтыда турар кыхакалары өйен, Мэнханаска государственный чаңны партнерсы программанан майага бир улхан объект 204 местелях огасадын тутуда түмүктененерер. Электрика бут калды, түрдүс таспитер демонтажды идалар, онна вентиляция бут кулбонар калды. Этин тахана Новосибирске кораттан келби дизельне станцияны үлілтер гебелемне айтылыр. Электроуат барар түбелтетер бу станция ого саатын отынан качыйыға. Бәйті автоматически соботтанан келер, білі от келбі бардағана. Қас отсечката где-то того шүкінде болар. От келлігіна бәйті әме аргия рақсан қалар. Ого саатын итилетчілері раз фильтрдан бұт оны ер кақтанылар. Білігін оборудованияны үлілтерге тұстақ специалистер үлілілер. Оңыран тарар комбинат үлігеттері қайу яған мебел тұрорын сағалатылар. Оғыян компьютерный кластағы болуға. Білетен әттеққа саңа ого саатын үсе тәйін жыл кемінен ұрғыдатылар. Бұл майы хинағы күстік дитсатығытта қолба хуқтақ бұт. Оннатын 204-дөн местелеқ болуқтақ бұт. 12 группаны. Онын оғылар саңа ұхуян үліға келерін өрегі тәлілер. Беге саңа дистапқа барақ бұд, әлбаққа өрнеқ бұд. Тұтуы олық сәйдіңді бұ күрдің саңа үсмендемен нәқ тас оғыс адығар оғылар күннеті күлі өрі сұрдыққа кәріға ұхуылықтары. Марина Трифонова, Гүлнара Лукманова, Александр Шадырын сағат лифінде мәң қаңылас.